Ông quý chủ. Ông chủ tịch bạc cả bản tổ cái tâm là cả tế thị xã mạc cả สถานการณ์ทุกไงที่ออกนี่แหละเพื่อสำนักการบรรทออสดับสักไหกรรมสะใสเนี่ยจำเนียงฮินตันบรรจบในมณฑลดำนาคาออกจำเรศุมจะมีผู้ดำเนินดอลเพื่อกี้ในเรื่องคดีต่างอธานในขนมกันจำนาคาสำนักการในนี้โดยลูกชายจะกระรองครูดิฟเฟนก่อนมีปัญหาตกเพียบมันอาจจะร่วมในขนมกันจำนาคาสำนักการบ้านในบรรทออไปยังขยมมาบิกรูจะบอจะมวยมันอาจจะกระรองพิมพ์เซตในองค์ยิมรัฐบุ้งยังรายแต่งตั้งลูกจะกระรองมาตินกรบพินได้เกี่ยวกับกระรองมังรองอันตรายเชิดจมูกคนไล่จะกระรองโปรดิฟเฟนได้อาวุธมีนไอ้การวันนี้โยงตามบทบัญญัติในวิธีการสืบผมบุญในวิธีในขนมระบบองค์ยิมรัฐวิธีมันของตลาดการกัมพูชีกัญญาชีที่ห้องรีการพิธานพิบอตมีนอาวุธมีนเพื่อกี้นักบกุลได้องค์ยิมรัฐก่อนชื่อจะร่วมในขนมกันจำนาคาสำนักการไงนี้ส่งกรุ๊ปลูกเทียนสำหรับสถานการณ์ในไงนี้กล่าวเป็นจีกัดสมกว่าเคยเถอะกรุ๊ปพิกีแต่งอ้อในเรื่องกระไดนี้มีวัตถุมีนได้ไล่หลวงนุนชี้มีวัตถุมีนหนึ่งบรรทุกคมครูนแข่งกล่าวสร้างสถานการณ์นี้ได้โลกสร้างส้มและบังสัตมีวัตถุมีนได้ตัวปีบรรทุกสถานการณ์ในไงนี้วิเคราะห์และบังสัตบอกหลวงนุนชี้บางประกอบดอกล่าวเป็นจีรุ่ยหายแนวจุดนี้ได้เติมมากรอสไคกันบรรทอนในไงนี้คือหลวงฮินตันโลกมีวัตถุมีนรุ่ยหายนักนกบรรทุกสถานการณ์นี้สมอกรุ๊ปพิกีมาขอบคุณชีเราบอกนี่ยังสำหรับโดยสำนักส้มเราบอกจุดจอดนูนชีจิมบุญสันองค์ยมเรียบบานตัวลิขิตสำเร็จบังสุดจะรวมสมการได้ตัวขนมประตูสมการนี่เราบอกจุดจอดนูนชีจะทั้งไอตีดับผมเปิลไคมินีชนามปีบอลดับผมมุ้ยและบานไปแกะท่าได้ก่อนเป็นปัญหาสกปรกชีกบาชื่อจงแก้มันอายังกุยยูบ้านมันอายพิจังรามันยูนั่งนำใบเมียนหลัดตะเพียบจะรวมสมการในไงขังมกอเมียนประเสริฐตะเพียบส่วนทอมเลียบังสุดจะร่วมหนึ่งมีบทนำเยี่ยนในตัวในขนมประตูสำนักการในทางไอจีดับเบิ้ลเปิลไคมินีชนำปีบอลดับเบิ้ลมวยมันเคยกำหนดให้เป็นนักสกปรกจนจบจอดนวลเชี่ยได้ช่วยรังได้กรูเป็ดประจำก้าปีนัดเพียบมาไทยตอมสกปรกจนจบจอดในอวตโกจอดทางไอจีดับเบิ้ลเปิลไคมินีชนำปีบอลดับเบิ้ลมวยมันก็สมกล์ปีสถานอภิบสกปรกระบาดลงนวลเชี่ยในทางไอนี้ทำเป็นอาการชื่อจังแก่หนึ่งเบิ้ลมุกในเปลังกุยยูหนึ่งบานพระดอลานุสาธาสมัยอังยมเรียอนุญาตไอลงนวลเชี่ยโจร่วมตามด่านการจำนาการสมาการปีตุ้มมุ้ยธนกรมสาสมการนี้ไอเลยมูลฐานนี้หนึ่งโยงตามบทบัญญัติในประเทศไปสมุยปรามในประเทศเตกนองอวตโกองจำเรียกอนุญาตเอาจุดจับจอดนวลชี้โจร่วมตามด่านการจำนาการสมาการปีจมง่ายปีเหมือนตุ้มคุมขลุ่นมุ้ยธนกรมสาสมการนี้ตามระยะอุปกรณ์สอตัวสำหรับจะเป็นสมาการเป็นมุ้ยไงนี้ประกอบไอบอกลักษณะสอตัวเกี่ยวกับปอนสอตัวสำหรับจุดจับจอดนวลชี้ไอโจร่วมตามด่านการจำนาการสมาการปีจมง่ายขนมลงปีในการจำนาการสมการสำหรับไงนี้ประเจี๊ยบต่อตอนนี้อันเบียบเราเลยการจุนตะกรมทะเมจวีกาปิกระไดคิวสมพรดำไปเมนอกกะบรรทออการตั้งสมรุนในดาวจิบุเนจมีปักกมาตอนสมเชิงลูกสาปิญญาโรงอันตรายจีนGood morning, Mr. President. Good morning, Your Honours. Good morning, Council. I certainly want to be very brief. Just briefly in relation to requests in relation to the prosecution's application to have further witnesses for the non-Krol security center segment, which we filed yesterday, E390. Defence Counsel for Khieu Samphan have asked that discussions be had in relation to that on Monday. We would ask that they need extra time to look at that request. We would ask that you consider hearing that this afternoon after the witness has finished giving Khieu Samphan's counsel some time to review the motion. That's our request because obviously the proceedings are moving fairly rapidly.And we open the planning to Monday. So that's the first brief request. But Mr. President, in relation to this expert, I just wanted to raise one matter, and I hope that by raising it now, it'll speed up the proceedings this morning. Your Honour, yesterday, I think we could see that there was some difficulty in the expert being able to
respond to some documents when the proper context was not put forward to him in some situations. Your Honours are aware that the parties gave the expert a large number of documents on the 7th of March. But in those documents, I think most of the parties, including the prosecution, didn't include the precise ERN number of each page. So, in effect, the expert received 94,000 pages of documents. And obviously, I'm sure he made some attempts to look at it, but as far as reading all the material, systematic basis that in order for this expert to provide an opinion that has a certain value, that some additional information be given consistently when a document is put forward. And I believe the number of documents going to be put forward, and I see counsel nodding ahead, but particularly to assist him, the date of the document, the title of the document, who the document was sent by, and particularly we see some statements and some transcripts Kusampan's list, particularly the date of the incident that counsel may want to put to the witness, and also particularly the location, the village location, and also in the context of the province or the sector or the zone, and also the nature of the person that's giving the information. Information is given. And we ask that, Your Honour, because the expert said yesterday that it's very difficult to give an opinion on what something means in light of his thesis in terms of the treatment of the Cham and Vietnamese, unless he understands the temporal variation, what time the incident occurred, and the spatial geographic variation. I'm sure counsel is probably going to do most of this, but because it arose as an issue yesterday, not necessarily with the council, that it's very difficult for him to comment on new material if that context is not given. So lastly, Your Honour, I'm not sure whether it will be helpful to the expert, but in terms of trying to put whatever documents might be put forward by Kusampan's counsel in a geographic setting, I do have a copy of Ben Keenan's map that is in his book, that's E3/1593. Ben Keenan, start again, 0114. 9979. And it's a copy of his map of the zone in Democratic Cambodia and the sector. And expert may like to refer to that. So that's my submission, and hopefully when documents are presented, they'll be put in context so he's able to
respond in a thoughtful and meaningful way. And I'm just wondering whether this map could go to the expert if he in fact thinks that would assist him, and I have a copy. Bonjour Monsieur le Président, bonjour à tous. Plusieurs remarques. Tout d'abord sur la requête des coprocureurs E390. Première remarque, j'aurais préféré, comme j'ai envoyé un mail disant que j'avais une requête à ce sujet, qu'on me permette au préalable de présenter ma requête avant d'y répondre. Ça me paraissait logique dans le sens... de la manière dont les choses se déroulent dans une audience. Donc, je regrette de ne pas avoir pu présenter ma requête, mais je la maintiens malgré tout. Comme l'indiquait M. le coprocureur hier, nous avons reçu à 15h35 une copie de courtoisie d'une demande de comparution de nouveaux témoins sur un segment qui est en cours. J'entends de l'autre côté de la barre qu'on nous indique qu'il faut aller vite au niveau de la procédure. C'est pour ça que ma demande de délai, simplement jusqu'à lundi matin, je ne demande pas un délai extraordinaire, je demande que dans le cadre d'une procédure où normalement nous avons 10 jours pour répondre, je demande simplement que ce ne soit pas en moins de 24 heures, mais simplement à lundi matin. Et de l'autre côté de la barre, j'entends le procureur m'indiquer qu'il faut que ça aille rapidement. Ma première remarque sur ce point, qui va dans le sens du maintien de ma demande à pouvoir répondre de façon utile et complète, parce que c'est ça l'intérêt de la procédure lorsqu'on nous l'avons en lundi matin, que nous faisons partie. Avant de pouvoir répondre. Donc nous maintenons cette demande pour que ce soit la réponse qui puisse être faite lundi. Et en ce qui concerne la célérité de la procédure, si je comprends ce que j'ai lu en diagonale, c'est pour remplacer certains témoins qui sont décédés suite à la liste qui est parvenue au parti le 5 février 2016. En l'occurrence, si... l'accusation est aussi préoccupée par la sérénité de la procédure. Elle aurait pu faire cette requête avant, ce qui aurait peut-être évité que je sois obligé aujourd'hui de quémander quelques jours pour pouvoir y répondre. Donc, j'entends les questions de sérénité de la procédure, mais il y a aussi une question de possibilité d'égalité des armes et de pouvoir répondre. Vous pouvez le constater, je pense que ce n'est pas monsieur le coprocureur lui-même qui est à l'audience qui a fait la requête. Nous, du côté de la défense, nous sommes ceux qui répondons aussi aux requêtes, qui faisons les audiences systématiquement, donc je demande un peu de compréhension et de la part de la Chambre et de la part de l'accusation sur ce point. Lundi matin, me semble une requête tout à fait raisonnable et un délai qui n'est pas extraordinaire sur ce point. Et ça, c'est le premier élément de réponse sur la requête E390. Sur... les conditions nouvelles particulières que monsieur le coprocureur propose, on va dire propose au sujet de mon interrogatoire et d'éventuels nouveaux documents qu'il voudrait donner à monsieur l'expert. Je suis un peu étonné de cette demande à ce moment-ci parce qu'il ne me semble pas que l'intégralité de la manière dont de l'interrogatoire de monsieur le procureur ait même correspondu aux critères qu'il demande que j'applique aujourd'hui. Je n'ai pas de souci quand je les ai à donner un minimum d'éléments, mais je voudrais aussi rappeler que hier, lorsque mon confrère de l'équipe de Nonchea a présenté un certain nombre de documents en donnant
une version, en tout cas en donnant des explications, le reproche lui a été fait de donner soit sa version des faits, soit de trop guider ou de trop mettre une version de sa thèse de la défense dans le cadre de la présentation des documents. J'essaye, pour ma part, de faire en sorte de présenter les choses de façon la plus neutre possible. Je pense que c'est pour ça, d'ailleurs, qu'il y a la possibilité d'avoir des objections du côté des autres parties. Si la présentation des documents que je faisais n'était pas conforme, il me semble que c'est ce par quoi j'ai commencé en expliquant hier à M. Hinton comment j'allais procéder. S'il y avait une présentation qui semblait biaisée de ma part, je ne doute pas que M. le co-procureur se lèverait. Je pense qu'on peut continuer sur cette base-là sans m'imposer dans le cadre de mon interrogatoire. Et je vois qu'il est déjà 9h20, donc je vais essayer d'abréger pour pouvoir poursuivre. Mais je pense qu'il n'y a pas de raison qu'on m'impose à ce stade-ci des conditions que personne n'a respectées exactement et qui pourraient en plus mettre reproché parce que je ne présenterai pas de la façon qui conviendra à l'accusation. Monsieur le co-procureur a la possibilité d'objecter ou de faire comme il l'a fait hier, de demander des précisions s'il semble utile, mais je tiens à préciser que j'essaierai autant que faire se peut de replacer les éléments dans le contexte. Et maintenant, l'interrogatoire, monsieur le co-procureur, est terminé. S'il avait des documents à fournir, il fallait le faire avant. Je fournis à monsieur Hinton les documents qui me semblent utiles dans le cadre de mon interrogatoire. អ្នកជំនាញនឹងរួចទៅហើយដើម្បីគាត់បានពិនិត្យមើលជាមុននោះ ហើយបញ្ហាទី2 ស៊ីជំរឿលើបញ្ហាអញ្ចឹងក្នុងនាមឋានៈអ្នកជំនាញក្នុងនាមជានរៈវិទូមួយរូបមិនអាចឆ្លើយសាមញ្ញដូចជាសាក់សីសាមញ្ញសាមញ្ញមកចំពោះមុខអង្គជំរះបានទេអង្គជំរះក៏ចង់ស្ដាប់នៅការអធិប្បាយរៀបរាប់ក្បោះក្បាយស៊ីជំរឿតាមស្ថានភាពនៃភាពជំនាញរបស់គាត់ដែលគាត់អាចផ្ដល់សក្ខីកម្មចំពោះមុខអង្គជំរះបានដែរហើយបញ្ហាចុងក្រោយគឺអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យផ្ដល់នៅឯកសារមួយដែលជាផែនទី ផែនទីសម័យកម្ពុជាជាស្ដីដែលថាពេញរោងអន្តរជាតិបានបង្ហាញមិញទទួលយកឯកសារនោះទៅជូនអ្នកជំនាញពិនិត្យទៅវាមិនមានបញ្ហាអីទេព្រោះឯកសារនេះគឺនៅជាឯកសារនៅក្នុងសំណុំរឿងស្រាប់ហើយហើយយើងបានសួរដេញដោលច្រើនលើកហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលរដ្ឋការទទួលយកឯកសារនោះទៅជូនអ្នកជំនាញហើយអង្គរបស់ផ្ដល់ពីការជូនទៅក្រុមសហមិត្តវិការពីក្តីខៀវសំផនបន្តការតាំងសំណួរដេញដោលចំពោះអ្នកជំនាញ Dans ces conditions, est-ce que je peux demander à monsieur le coprocureur, parce que je n'ai pas le document sous la main, de m'adresser également une copie du document qui est terminé à l'expert pour nous faire un sens d'égalité. Nous avons besoin d'un document pour nous faire un sens Your Honor, it's the one in Ben Cannon's book, and I have about 10 copies. Khmer mien prahel chi dop chbap ei no lok pathean hai chai chun tou ban ni kue chi aiksa phan ti thot chamlong chanh pi siphou robos Ben Cannon. C'est bon, monsieur l'huissier m'en a remis un exemplaire, je vous remercie. Ma lok pathean khmien tatou ban moi chbap hai som okun. Bonjour Monsieur Hinton, désolé pour ces, ce délai de procédure, de discussion procédurale. Je continue avec les questions que j'avais à vous poser au sujet de votre déposition. Et je voudrais vous référer à un document qui était dans le classeur à la COP 5, qui est un article de Steve Eder que, a priori, vous connaissez, puisqu'il me semble qu'il figure dans la...
votre ouvrage. Donc un article qui est une critique de l'ouvrage de Ben Kenan. Document E3/3995. Et je voudrais particulièrement m'intéresser à un passage qui se trouve à l'ERN en français 00802832. À l'ERN, alors je vais peut-être commencer pour vous en anglais. Je pense qu'il devait y avoir un petit post-it sur le sujet. L'ERN en anglais 00773767 68 et le RN en Khmer 00844612 et ça se poursuit jusqu'à un 4, mais le passage je crois que ça doit être 612. Steve Heder évoque une notion que vous avez évoquée à plusieurs reprises dans le cadre de votre audition devant la Chambre, à savoir la notion de corps khmer et esprit vietnamien. Et je voudrais que vous puissiez commenter ce passage particulier. C'est le deuxième paragraphe en français. Voilà ce que dit Heder, je cite. Dans sa tentative d'argumentation, Kiernan souligne le fait que de nombreuses victimes de la zone Est ont été qualifiées de clones Khmer Kbalion, excusez-moi pour mon accent Khmer, expression qu'il traduit par corps Khmer, avec un esprit vietnamien, et qui, suggère-t-il, racialise ceux qui ont été tués. Cette expression, qui pourrait être traduite par un corps khmer avec une tête vietnamienne, a également été utilisée par le passé pour évoquer des images de structures politiques khmer sous le commandement du Vietnam. L'argument de Kiernan, selon lequel cette expression a été utilisée pour supprimer la majorité khmer au motif racial qu'elle n'était pas vraiment khmer, est dans le meilleur des cas incomplète. L'expression suggère plutôt que la direction et l'orientation politique étaient jugées plus importantes que les caractéristiques physiques déterminées biologiquement. Le fait d'être physiquement ou racialement un Khmer n'était pas une protection. La trahison à la classe et à la cause nationale était politique. Et elle pouvait être commise par quiconque était suspecté de refuser d'accepter la ligne politique de l'avant-garde prolétaire et d'y être fidèle. Quelle que soit la couleur de sa peau, la forme de ses yeux, ou la texture de ses cheveux. Fin de citation. Je voudrais savoir, avoir votre vision d'anthropologue sur ce développement et cette interprétation faite par Steve Heder, qui est effectivement un auteur réputé et connu dans le cadre de son travail sur le Cambodge démocratique. Thank you. And also, I should add, I believe that we had a translation issue yesterday in terms of how I should refer to you. And I just wanted to clarify that counsel is the preference because that or madame. Because there was a translation in the French that was expressed, so I want to make sure that address you as you wish. Vraiment, Monsieur Hinton, c'est comme vous le souhaitez, je suis à la fois maître et à la fois madame, donc il n'y a aucun problème. Okay. Thank you, counsel. So, you know, in terms of this article, I think it's a, you know, a very interesting article. Both the work of Steve Heder and Kiernan is important. Steve Heder and contributions, they agree about certain things. There is a difference in how they interpret the events. While both talk about the importance of Marxist-Leninism,
Steve Hedder puts it more at the forefront of the driving dynamics of the killing that's taking place. And again, Ben Kiernan emphasizes that, that he looks at race as a more driving force. I don't want to reduce Ben Kiernan down to more of an intentionalist perspective because I think he recognizes the importance of Marxist-Leninism. But in this article by Steve Hedder, he's more suggestive that he's an intentionalist. And to go back to my discussion before, intentionalism, this is an idea that comes out of the debate on the Holocaust that he uses in the articles that he has in the folder. Is the idea that there was sort of a pre-existing, long-standing intent to destroy a group versus because of something like race versus a process. Structuralism sometimes is not referred to, but unfolds over time. Steve Hedder's argument in this article is he's emphasizing Marxist-Leninism much more in the structuralist perspective, that over time, as events moved on, and echoes what I've said before, in many respects, about the attempt to get different groups to fashion their consciousness. Right? And as that unfolded over time, and eventually as we moved into 1976, we began to have the purges, whereas you have an initial attempt, I think, to bring people into the countryside to sharpen their consciousness, regardless of class background, and sort of putting aside the fact that there were initial killings, especially Khmer Republic officials. Once we get to about 1976, moving into 1977, the situation changes. So I've talked about this notion of cumulative radicalization that takes place with different trajectories. And when I've talked about it before, I've mentioned that the trajectory for my interpretation of the attacks on ethnic Vietnamese is that there was more of a racial, racist strand that was there from the beginning, where the course with the Jam seems to unfold more along the lines of a thing where they rebelled and they were, as you said yesterday, scattered, even as they were regulated and controlled, and then more towards 1977 they began to be targeted. This part of his of Steve Hedder's discussion, he's referring to the East Zone massacres in this phrase that was used, and I think probably Ben Kiernan, I'm sure, would agree with Steve Hedder on the point that this is a term that was used, like the word UN we've discussed so much, and can be mobilized in different sorts of ways, but it became a common phrase. I mentioned before that Ben Kiernan says that is at best incomplete. So he's not necessarily completely disagreeing about that. He's saying it's incomplete. But they do disagree on the sort of prominence of this. Steve Hedder's asserting that we need to look at it more before making sweeping conclusions. So the question of the East Zone and the purges of the East Zone and how that might play into, for example, a charge of genocide, as I said before, it's possible to make the argument has been made, for example, in Argentina and some of the local courts. Excusez-moi, je sais que Monsieur le Président m'a demandé de ne pas vous interrompre, mais là, vraiment, c'est peut-être moi qui n'ai pas été très clair dans ma question. Je voudrais préciser ma question avant de vous laisser poursuivre. Ma question, c'était, parce que là, vous m'avez parlé du terme « youn », etc., et vous me parlez de l'exemple. Ma question, c'était vraiment sur l'expression un corps Khmer avec une tête vietnamienne, je voulais savoir par rapport à l'explication qu'a donné Der, qui est différente de celle de Kiernan, je voulais savoir la vision de l'anthropologue que vous êtes de cette expression. Vraiment, c'était vraiment sur cette expression que je voulais vous faire commenter. Thank you, Council. As I said before, it's difficult. This article is a very complicated article. I'm trying to set it in context. So it's hard for me to give yes-no sorts of answers to something, and it's a very nuanced argument. And it's an important argument because it refers to Marxist-Leninism versus a notion of race being a driving force, which I think speaks very directly to some of the charges here. But the short answer, if you're looking for a short answer, would be that this phrase, along the lines of the use of UN, is a term that can be mobilized and used in different sorts of ways, depending on the overall context of, in the case of incitement that's taking place. So you need to contextualize it and see the way that it's being taken and deployed. Thank you, Council. Thank you, Council. Un autre
point que je voudrais aborder avec vous, justement en lien avec cette notion de variation temporelle et spatiale, l'importance de savoir ce qui se passe au moment où on prend un document et qu'on l'examine. Je voulais savoir si, dans le cadre de vos recherches, vous avez mené des recherches particulières sur la question des conflits frontaliers, ou si c'est quelque chose qui était quelque chose de secondaire dans vos recherches. Thank you, Council. So again, as I've said before, my focus for this book project, which everyone said we should focus upon, was predominantly the lived experience of people linked to this village Banyan, people living in Kampong Siam District. But as a scholar, in order to understand the events taking place on the micro level, I also had to, of course, become aware of the larger historical context. I didn't go and do primary research on that topic. I relied more for that on secondary sources and understanding of as well as documents through this broadcast and so on and so forth. J'ai compris que vous avez consulté des documents auprès du CDCAM dans un contexte particulier où ce n'était pas aussi organisé qu'aujourd'hui. Ça a bien compris vos explications d'hier. Je voulais savoir si vous aviez notamment, et là c'est en lien avec une réunion du comité permanent que je voudrais voir avec vous, qui est à la code 2 du classeur que je document E3-221. Je voulais savoir si vous aviez, avant aujourd'hui, consulté ce PV du comité permanent, du 14 mai 76. Est-ce que vous l'aviez consulté dans le cadre de vos recherches ou c'est un document que Thank you, Council. It's hard to remember, but I don't believe that I had seen this document before, but again, there are many documents over many years, so I can't be certain about that. Alors, qu'on soit bien clair, je comprends bien que par rapport à la masse de documents, vous ne pouvez pas avoir eu accès à tout, aucun souci sur ce point. Une question générale, est-ce que vous... dans le cadre de ces conflits frontaliers entre le Cambodge démocratique et le Vietnam, vous avez, dans le cadre de vos recherches ou dans le cadre de la lecture des sources secondaires, la question de ce qu'était la ligne Brévier et des discussions autour de cette ligne Brévier, quelque chose qui vous renvoie à ce que vous avez pu dire. In my research in general, something obviously it's been there in this particular project. I don't believe I discussed it in this book. Je voudrais voir avec vous certains passages de ce document qui, contrairement à d'autres PV du comité permanent, a l'intérêt de noter qui parle et qui fait des observations sur le sujet en question, étant précisé qu'il s'agit de... Le document est intitulé « Étude de la réaction des Vietnamiens au cours de la cinquième réunion le matin du 14 mai 76 ». Et c'est en cours de négociation en fait, avec les Vietnamiens sur les questions frontalières. Et voilà, à l'ERN 00386178, à l'ERN en Khmer 00000813, et à l'ERN en anglais 00182695, et ça se poursuit sur la page suivante. Et c'est l'intervention du camarade Kieu
l'alias de Son Sen, donc, représentant des forces armées. Voilà ce qu'il dit en parlant des Vietnamiens. À la frontière, ils entraient continuellement, sans arrêt. Nous ne leur avons pas cherché de problème, d'expérience. S'ils entraient et si nous ne les repoussions pas, ils ne partaient pas. Quand nous étions stricts, ils partaient. Ça s'était passé à Ratanakiri. Quand je lis littéralement en français, je suis désolée. Quant à Mundukiri, nous ne les avons pas attaqués du tout parce que nous avons respecté les directives du parti, comme quoi il ne fallait pas être trop strict. Ensuite, le camarade secrétaire, a priori Pol Pot, selon cette discussion, est-ce qu'il veut faire durer le temps pour ne pas rompre la discussion ou quoi? Ça, c'est une chose. Deuxième chose, est-ce qu'il a dit qu'il représentait les directives de son parti ou les a-t-il arrangés à sa propre façon? Troisièmement, il patientait pour voir si nous allions changer d'avis. Quatrièmement, quel est l'intérêt de ces négociations pour nous? Fin de citation. Dans ce passage particulièrement, la raison pour laquelle je vous demandais de réagir à ce sujet, c'est de savoir si, dans le cadre de vos études du contexte général, vous avez le souvenir qu'en 1976, des discussions avec le Vietnam sur les questions frontalières étaient en cours. Et est-ce que vous faites un lien dans le cadre de vos recherches sur la région 41, puisque c'est celle que vous avez plus particulièrement étudiée, entre ce qui pouvait se passer sur le terrain en mai 1976 et le cours des négociations entre le Cambodge démocratique et le Vietnam? Thank you, Council. Again, my concern was to discuss the lived experience of people from Banyan and the surrounding area. Having said that, I was familiar with the work, for example, of Nyan Chanda at the time, other scholars, David Chandler, who had written about this process of back and forth that took place over time. And certainly, as I mentioned yesterday, this sort of dialogic process between the UK government and Vietnam trying to figure out what each other's intentions were. And eventually, you had initial skirmishes in 1975. Over time, eventually, by the time we got to 1977, it began to escalate until 1978. They escalated dramatically. So this appears to be, I believe you said it was 1976, moment when the DK regime was trying to assess what strategy they should undertake and what the intentions were of Vietnam. D'accord, donc en réponse à ma question, en fait, en dehors de ce contexte général, est-ce que vous faites une différence des éléments que vous avez retrouvés par rapport à la gradation temporelle entre 76, 77, 78 par rapport à la région 41? Est-ce que vous avez une différence dans les éléments que vous avez pu entendre des personnes que vous avez interrogées? Thank you, Council. I'm not sure that the translation things came through quite in terms of the elements. What are you referring to? Je vais répéter, c'est peut-être moi qui n'ai pas été très clair. Ma question est de savoir, vous m'avez dit que vous avez noté
le moment où il y avait des négociations et le moment où les escarmouches se sont transformés et augmentés en intensité. Ma question est de savoir, dans le cadre de votre travail dans la région 41, même si c'est vrai que vous avez indiqué qu'il y avait peu de Vietnamiens dans cette région, est-ce que dans le cadre des éléments que vous avez reçu des personnes que vous avez interrogées, vous avez une différence de faits qui vous sont relatés en fonction de la date, notamment le moment où il y a encore des négociations et le moment où on est dans un conflit armé extrêmement, extrêmement déclaré et extrêmement fort. Thank you, Council. So again, we're restricting to the context of my book, Why Did They Kill? This was not something that people talked about as part of their lived experience. I think it was more reflected, as I said before, by the temporal trajectory of events, as I said a little bit a while ago, 1975 and early 1976, things seemed to have been more moderate, and then they began to pick up 1976, moving into 1977, but certainly, and I would say the one other dimension more broadly that is reflected is the fact that when Riep was purged, taken away, when he attempted to rebel, I should say, he was taken to S-21, he was replaced by Paul, who brought people from the East Zone to be killed. So in that sense, it reflects the broader historical process of the people. And then there are a couple of people who were enlisted, who were recruited at the time from this village. Dans la suite de cette notion d'évolution historique et d'évolution du conflit avec le Vietnam, je voudrais revenir sur un document que vous avez commenté avec Monsieur le Co-procureur, qui est le document E3-4604. C'est la cote 3 dans votre classeur, qui est un discours de Pol Pot d'avril 78. Et vous vous souviendrez que j'avais fait une objection au moment où la question, enfin, vous avez fait votre commentaire en disant que il y avait un problème de contexte. Vous avez répondu à la question de Monsieur le Co-procureur, mais je voudrais revenir sur certains passages ce discours et notamment sur des passages qui sont antérieurs au passage qui a été cité par Monsieur le Co-procureur pour remettre effectivement les choses dans le contexte. Le premier passage qui m'intéresse, puisque la date de ce discours qui figure dans un étendard révolutionnaire d'avril 78 est importante. Nous sommes à un moment où le conflit avec le Vietnam a été particulièrement intense et je renvoie donc à l'ERN en anglais pour vous, c'est la page 4, ERN 00519832. ERN en Khmer 00064711 et ERN en français 00520342. Et je voudrais vous lire un premier extrait pour remettre les choses dans le contexte. En français, c'est l'avant-dernier paragraphe de la page. Et ça commence comme ceci. En somme, le 6 janvier 1978, nous avons écrasé les forces vietnamiennes annexionnistes et nous les avons expulsées hors de notre territoire totalement. Nous avons détruit leurs forces. En comptant les morts et les blessés, ce devait être de l'ordre de 29 000 personnes, ce qui a mis en déroute 5 de leurs divisions en tout. Par déroute, je veux signifier que leurs troupes furent détruites dans leur ensemble, et n'étaient plus opérationnelles. Il leur faut les réorganiser. Ce fut notre première victoire dans la première étape de cette grande guerre. Au moment où nous avons remporté la victoire sur les ennemis dans cette première étape, en ce temps précis, nous n'avions pas encore bien organisé nos forces non plus. Les forces
dans chaque zone, comme les forces armées du comité central, n'ont pas été encore organisées et n'étaient pas prêtes à mener des combats aussi importants, aussi bien sur le plan des effectifs des combattants que sur le plan de l'armement. Rien n'a été organisé de façon puissante, véritablement. Cependant, nous avons réussi à les écraser de telle sorte qu'ils aient dû se retirer hors de notre frontière le 6 janvier 1978, la date qui a marqué leur première défaite. Ils ont continué à nous combattre dans une seconde étape. Fin de citation. Première question. 6 janvier 1978, fin décembre 1977, par rapport à vos recherches, est-ce que ça vous interpelle sur les combats et ce qui s'est passé entre décembre 1977 et 6 janvier 1978 au niveau des conflits armés entre le Kampuchea démocratique et le Vietnam? Thank you, Council. So we're looking at the Revolutionary Flag, April 1978, just to make sure I'm looking at the correct document. In terms of the dates, well, I guess there are sort of two issues. One is whether I was focused upon this document. I do mention it, I believe, in my book. I think I do. I checked the references. I was aware generally of these sorts of documents. In particular with this one, it's a time when basically open war has been declared between the DK regime and Vietnam. Clearly at this point, Son Sen's gone to the border to fight. But in general, I think your point that it's important to take the article as a whole and to look at the broader context, historical context, to look at everything in it and not look at it piecemeal. I think it's clear that this is directed in large part towards the military attacks to fight in Vietnam and the use of the UN. But I would add as well that the use of the word UN, as I said before, has multiple valences, and using it as incitement as well in general also would inflect upon ethnic Vietnamese in Cambodia, and then when you get lines like the thing about the seed that comes before, where there is not one seed left, Deputy International Co-Prosecutor mentioned, you also have those that are in this. So I think this definitely is directed in part towards the broader military conflict, directing the use of the word UN in relationship to Vietnam, but I think as well it's a form of incitement towards UN and ethnic Vietnamese in Cambodia. So I think it reflects both of these valences, if you look at some of the attacks as well, just in trying to get a sense of the incitement, Nyan Chanda's reporting, August, when there were border incursions, and DK forces went in and perpetrated a number of abuses, very violent acts. Nyan Chanda said something to the effect is he was really shocked, even in all the years of his reporting. I think that sort of incident illustrates the strength of the incitement that's implicit in much of this rhetoric, both in this document and in many other documents. But I think your point that you need to look at the larger context, and it is certainly military, but it also inflects towards ethnic Vietnamese in general. Je comprends que votre interprétation est de dire que ça a une incidence sur les Vietnamiens de souche. Là, sur le passage que je vous ai cité particulièrement, clairement, on est en train de parler de combats qui se sont menés entre décembre 77, qui se sont soldés, et ça c'est l'interprétation de Pol Pot après son interprétation, mais par une victoire du Kampuchea démocratique. Les termes qui sont utilisés dans le passage que je vous ai cités sont bien de division, de combattants, il y a vraiment des termes militaires. Ma question est, dans ce passage, est-ce que vous voyez, et ça c'est toujours c'est important, vous y voyez-vous une incitation à s'attaquer aux Vietnamiens de souche? Là, clairement, je vous demande, c'est
votre vision d'anthropologue par rapport à le signifiant que vous voulez donner mais lorsqu'on regarde ce document concrètement, sachant que c'est peut-être aussi important de rappeler que c'est un discours qui est prononcé au moment où on est au 17 avril, où on parle de toutes les victoires militaires, la victoire du 17 avril, etc. Où est-ce que vous voyez dans le passage que je viens de vous mentionner un appel à tuer les Vietnamiens de souche alors qu'on parle précisément de division de combattants et de combats de forces armées? Thank you, Council. So to reiterate again, as I said before, I think it's quite appropriate and important to, as you've noted, to pay attention to the broader context of a document like this, everything that's in it. The passage you read, I had the yellow highlighted version. I wasn't sure, as I followed along, where you were. I don't think you were necessarily in the part that I had highlighted, but I listened. And as I said before, there absolutely one intention, and an important intention of this was to stir up the troops who were fighting against Vietnam. But as I also said, the word UN is used. When you use the word UN, it has two valences. It can refer to people from Vietnam, Vietnamese troops, but it also stirs up incitement against ethnic Vietnamese, who also are referred to as UN, often in strong racist terms in Cambodia or DK at that time as well. So it's not possible. When the word UN is being used, it's a word that has, as I said before, it's a multivalent symbol. It has multiple meanings, and to use the word isn't a sort of singular directive. It's something that inspires and incites hate towards ethnic Vietnamese in general, even when it's directed in some contexts, some parts of this, towards the military troops of Vietnam. So it has both are implicit in the use of the word, and there are also passages like the "Don't leave one seed." There wasn't one seed left in Cambodia to speak more particularly, I think, towards the elimination of ethnic Vietnamese in democratic Kampuchea that are borne out by the demographic numbers as well. Une question, justement, lorsque on a des termes qui peuvent vouloir dire des choses différentes dans un contexte différent. Si on est dans un contexte comme, en tout cas, c'est ce que je vois, moi, à la lecture, mais ça n'engage que moi. Mais lorsque l'on a un contexte où on utilise une avec division, avec combattants, en parlant de batailles précises, de victoires sur des forces armées, est-ce que dans ce sens-là, dans ce contexte-là, on n'a pas simplement la signification de « on est en train de parler des ennemis combattants avec lesquels on est » Que vous me disiez qu'il y ait une question dans un autre contexte que Jung puisse vouloir dire s'appliquer à la population civile. Je n'en disconviens pas, mais dans un contexte particulier où on parle de forces armées, de division et de combat, je voudrais savoir comment vous arrivez, vous, à déduire qu'on parle aussi de la population civile. Thank you, Council. I think it's quite easy to do so. I can provide other examples in the aftermath of 9/11 in the United States, when the government began to talk about Muslims and Arabs in derogatory terms as barbarians and savages. In the United States, there began to be attacks on people who often, for example, Sikhs, who were perceived as being, quote unquote, Muslims or Arabs in some sense. And so you had the use of this term that was directed against terrorists in the Middle East, yet resulted in attacks on people in the United States. When you use racist rhetoric, it's a rhetoric that when it's diffuse and can refer to a group in general,
again, it inflects towards the troops. I think you're absolutely right, but the term is multivalent, and it also incites hatred against ethnic Vietnamese in Cambodia. The term, as I said, has been used historically in this manner. I directed the Nguyen Gia co-defense lawyer towards the article by Penny Edwards that discusses this as well in relationship to the UNTAC period. I don't think this is at all controversial to say if you use language of incitement, things that are effectively slurs to direct against a military opponent of some sort, it doesn't reflect broadly towards all the people that are perceived in that term. In my book, I talk about the process of manufacturing difference, marking difference, stigmatizing groups, mobilization of languages of hate as part of that. So if you take the term UN, it's a term that can refer, as I said before, over and over again, both to the military in this context, but if you use it, it stirs up diffuse, generalized incitement towards Vietnamese, including ethnic Vietnamese in Cambodia, or DK at this historical moment. Sur la question de 1 contre 30 qui a été utilisée, enfin qui vous a été que vous avez commenté avec Monsieur le Co-procureur. Là aussi, je voudrais un commentaire de votre part. Dans ce discours de Pol Pot, on a une mention de la disparité des armées vietnamiennes et cambodgiennes, et notamment, voilà ce qu'il dit, sur les nombres, alors c'est la page 6 de votre document en anglais, ERN en anglais, donc 00519834, ERN en Khmer 00064714, ERN en français 00520345. Voilà un autre passage de ce document. Je cite: de quelle façon appliquerions-nous la ligne de guerre afin de gagner? Permettez-moi de vous dire brièvement que juste ici, le principe d'une personne contre 30 personnes, nous avons réussi à le faire. Sur le champ de bataille, à Svay Rieng, pour le bilan de mars, à Svay Rieng, c'était 1 contre 90. C'est à savoir qu'un Cambodgien a réussi à liquider 90 Vietnamiens. Cependant, sur d'autres champs de bataille, c'était plutôt un Cambodgien contre 5 Vietnamiens, un Cambodgien contre 10 Vietnamiens, un contre 15, un contre 20. Au total, dans tout le pays, nous avons réussi à appliquer le principe d'un Cambodgien contre 30 Vietnamiens. Par conséquent, les Vietnamiens ont perdu de nombreuses forces. Certes, ils avaient des masses de quantités de forces, mais de nombreuses forces ont été complètement perdues. Pourquoi ont-ils perdu de nombreux hommes alors qu'ils avaient d'innombrables forces, alors qu'ils avaient des artilleries, des chars et en quantité bien plus nombreuses que nous? Je tiens à vous expliquer que leurs artilleries et leurs chars étaient plus nombreux que les nôtres, mais en revanche, leur infanterie n'était pas meilleure que la nôtre. Quel était le nombre de leurs fantassins? Pourquoi sommes-nous parvenus à les vaincre? Je vais vous parler un peu des affaires militaires pour que vous puissiez bien comprendre. Nous avons constaté que nous avons réussi à appliquer le principe d'un contre 30. Nous n'avons pas attaqué avec toutes nos forces en même temps. Nos divisions ont été divisées en plus petites parties. Fin de citation. Donc là encore, là on est typiquement dans la conception de 1 contre 30. Et là,
dans ce contexte particulier, peu importe le terme qui est utilisé, on est en train de parler précisément du combat et du fait que on est dans une disparité de nombre entre l'armée vietnamienne et les troupes du camp Kampuchea. Et c'est dans ce contexte-là que la question de 1 contre 30 est évoquée. Donc, même question qu'auparavant, à quel moment vous voyez que dans ce 1 contre 30, on est en train de parler de population civile? Thank you, Council. I don't know if it's the translation, but I'm having a little bit of passage location, or if it's the French versus the English. But could you please, again, locate this, if you have it, in the English version, so I can find exactly where you are? Excusez-moi, je pensais l'avoir fait. C'est page 6. Pour vous trouviez, sinon c'est l'URN. L'URN, c'est le numéro qui est en haut en gauche du document. 00519834. Okay, and you began reading at the bottom or the top, because I was not on. I just want to make sure I know exactly what language is being used before I refer to it. Alors, je suis désolé, je n'ai que la version française sous les yeux, donc je ne sais pas si c'est en début de page ou fin de page en anglais. Peut-être que je peux avoir l'aide d'un anglophone, mais en tout cas, dans les termes qui sont utilisés, si le début de l'extrait que je vous ai lu, on parle de Sveirieng. Et on dit sur le champ de bataille de Sveirieng, pour le bilan de mars à Sveirieng, et après on parle de un Cambodgien contre 30 Vietnamiens, et on parle de chars, d'artillerie. Je ne sais pas si ce sont des mots qui vous permettent de vous resituer. Puis, pour la suite, si jamais je commence une citation et que vous n'avez pas eu le temps de vous y référer au document, n'hésitez pas à m'arrêter pour me dire que vous n'avez pas le document suivi. Thank you, Council. I just, because in the text I'm looking at, the word UN is used, and I'm just trying to figure out if the register in this is switched to the use of the word Vietnamese, or if this is somehow a translation issue. That's the point I'm confused about. But what I'm looking at, the word UN appears everywhere. Oui, excusez-moi, nous avons, j'ai oublié de le rappeler en préalable, mais je savais que vous, en anglais, vous aviez le bon vocable. En français, il y a eu un problème de traduction et nous l'avons déjà noté lorsque nous avons évoqué ce document en cours d'audience de document. Donc, malheureusement, je ne peux pas changer un document officiel de la Cour, mais je savais qu'en anglais, vous aviez des bons termes. Mais en anglais, vous avez des bons termes. Thank you, Council. I just wanted to be sure because that would be a big register shift. In fact, the language had changed, but again, I don't want to take up a great deal of time. I know your time is, you have only so much time. But I think, again, what I said in my previous answer, if you want me to repeat it, would apply to this as well, that it has a military context. It has an emphasis on the battle, the fight against the Vietnamese. But once again, in that battle, it marks difference, it stigmatizes, it uses a word that clearly in Cambodia and Democratic Kampuchea refers to ethnic Vietnamese, whether they're in Vietnam or ethnic Vietnamese in Cambodia itself. So in this, clearly there's a military context, as I've said before, and that's part of what the incitement is for. But it also is an incitement towards, in general, ethnic Vietnamese, including those in Cambodia. And, you know, I mentioned the 9/11 example in the United States. There are many examples of the use of racial slurs that are used that are directed in one manner but are diffuse terms that encompass anybody to whom certain qualities have been ascribed. And I believe earlier I went over all of the negative attributions. I can do it again if you want, that are linked to the term UN.
deceiving you and covetous you, and do you want me to go over it all again? Or, but I mentioned that before. I'm happy to do it again if you'd like me to, or we can proceed. Juste pour être sûr de bien comprendre votre pensée, pour vous, l'utilisation du terme « yun », quel que soit le contexte dans lequel il est utilisé, même lorsque on parle typiquement de combat, d'armes, de chars, d'artillerie, la simple utilisation du terme « yun » pour vous fait qu'on incite forcément à aussi s'attaquer à la population civile. Parce que, en schématisant un peu, je comprends bien ce que vous dites par rapport à votre réponse à votre réponse précédente. Thank you, Counselor. Just to be clear, my argument is that when you use a word that effectively, as I said, there are some cases when this term is used in a manner in colloquial speech where people aren't knowing about the use, so you can find some in Cambodia, some use of it in a manner that doesn't connote strong racism. But it's clear that if you talk to virtually anyone, people are well aware that the use of the word UN, especially in context of broader and of anger, of ethnic stereotyping, is a rhetoric of racist hatred. And I think, given this speech, many others that are given throughout CPK publications, radio broadcasts, the word UN occurs again and again and again. It stirs up hatred, both that's directed against the troops of Vietnam, and again, I mentioned Nayan Chanda, and as one example of outcome were the attacks that didn't just kill people, but they actually led to the mutilation and horrific acts of violence against civilians. That term itself is also a diffuse term that has led to also simultaneously, because it's the use of the word UN, refer to ethnic Vietnamese in general, including ethnic Vietnamese and democratic Kampuchea in Cambodia in general. It's a diffuse term that refers and stigmatizes and stereotypes a group of people. That group are ethnic Vietnamese, and they're ethnic Vietnamese both in Vietnam and in DK. In 1978, many of them have been pushed out of the country or killed, but it's a general term of incitement. Oui, merci, Monsieur le Président. C'est une question pour Maître Guissé. Est-ce que vous avez relevé cette différence entre les versions françaises et anglaises? Est-ce que vous avez fait ce mouvement qui a été fait auprès de Haïti pour harmoniser ces nations, si ce n'est pas le cas? Je pense que la Chambre va peut-être demander d'elle-même. En fait, vous aviez, enfin, on avait noté cette même chose et je pensais que du coup la Chambre avait fait cette demande. ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសន្និការសម្ដែងការមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការសូមរួមរួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សីដល់សាក់សីរូបជំនាញរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជប់សម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងដល់សក្ការៈបន្ទប់សម្ដែងការនេះវិញនៅវេលាម៉ោង 10 កន្លះសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោយឈរ.